Ndabaramukije cyane bakunzi ba Ntambwe Data TV na cyane mwebwe musanze mukurikirana kino kiganiro igitondo gishasha amahoro kugubwa neza no kuranirwa n'ibyo ndabipfurije mu byanyu no mu banyu mboneho kano kajyo keza ko kuba ikaze muri kino kiganiro cacu igitondo gishasha cacu cy'uno munsi aho nkuko mubyumva nkuko mubibona nkuko mubimenyereye ari jewe Janvier Irambura nongeye kugaruka kugira ngo dusangire aya majambo abonekana muri kino kiganiro igitondo gishasha cacu cy'uno munsi. Tumaze iminsi turiko turavugana ku majambo atubwira kuri mpemu yera, ndakeka ko tumaze kuvugana ibiganiro bitari munsi ya 3-4, kandi nyuma ya kino kiganiro kumbure tuzoganira ko ikindi kimwe bishobotse, kuko muri jewe ndafise ibiganiro bibiri numva ngiye kuzobanza kuvuga ko. None rero kimwe niki, ikindi naco kumbure kizoca kiba ejo haza, hanyuma tuzobone kumbure kubandanya n'ibindi biganiro. Amajambo rero nizera ko yatugiriye ikimazi canke se nawe yakugiriye ikimazi, kubera ko yatubwiye kuri mpemu yera, kandi mpemu yera nawe ni ngombwa, ni kirumara, ni nkenerwa. Umuntu ari mu rugendo ruja mw'ijuru akwiye kugira mpemu yera. Twarabonye ko mpemu yera ari ubushobozi butubashisha gushinga intahe. Twarabonye ibintu bitatu vyotuma twuzuzwa mpemu yera. Twarabonye ingene vyagenze ca gihe Yesu yari yasezeranye mpemu yera amaze kuza kubigisha ingene vyagenze. None rero si ibyo tugomba kuzamwo, nagomba ngo tuganire amajambo tubona mu gitabo c'umuvugishwa n'Imana Maraki igice ca 2 dusome umurongo wa 15, kumbure twumva ayo majambo ingene avuga. Umurongo wa 15 indanze y'amajambo ivuga ngo ivyaha by'abantu b'Imana nta wakoze bene ivyo mpemu akiri muri we, uwumufise bimumerera bite? Yipfuza kugira uruvyaro ruzokubaha Imana. Nuko rero mwirinde mu mitima yanyu ntihagire uryaruka umugore wiwe wo mu bucance Imana yacu. Ni dutabare bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha. N'amajambo ndakeka ntava ndayavuga ko umwanya muremure, mpagaze kuri context aya majambo asanzwe arimwo, ariko mugabo kugira ngo kumbure mwumve byari bimeze gute, hari habaye iki, nagomba ngo munkunde dusome duhereye ku murongo w'10 tugeze ku 16. Mu by'ukuri si ngomba guhava ngerageza kwifashisha cane ibiri muri aya majambo yose ngo ari byo mpagararako, ariko ngomba ko duhagarara kuri ijambo rivuga ngo nta wakoze bene ivyo mpemu yera akiri muri we, Imana yacu mugutabara. Nibaza ko iryo jambo ryumvikana, hasigaye ko umuntu yokwibwira ati mbega ivyo bivugwa ni biki? Bivugwa yuko atawabikoze, atawakoze mwene ivyo, ibimeze nk'ivyo, ibisa n'ivyo, vyotuma mpemu yera ataba akiri muri we. Mu nkundire rero dusome kumbure no mirongo duhereye ku murongo w'10 tugeze ku murongo wa 16 kugira ngo mwumve aya majambo ibyariko biravugwa muri havuga ngo mbega twese ntidusangiye data, Imana yaturemye si imwe? None ni iki gituma turyarukana? Umuntu wese ajyaruka mwene wabo, tukica isezerano ryasezeraniwe ba sogokuruza. Yuda arajyaruka kandi bakora ibizira mu Bisirayeli n'i Yerusalemu, kuko Yuda ahumanije ahera Uhoraho akunda, yabiriye umukobwa w'Imana y'inyamahanga. Ukora bene ivyo Uhoraho azomurandura mu mahema ya Yakobo, ari umuteramyi, ari uwitaba, ari uwushikamira Uhoraho nyen'ingabo, ari uwushikanira nako munyemerere, ari uwushikanira Uhoraho nyen'ingabo ishikanwa. Kandi kigeretse ko mukora mutotesha igicaniro c'Uhoraho amosozi, mwiriza musuhuza imitima, bigatuma atanakibabaye amashikanwa yanyu
ngo ayakire ayemeye. Nyamara muravuga muti ni kuki uhoraho yabaye icabona canyu mwe n'umugore wawe wo mu bucance, uwo waryarutse naho ari umugenzi wawe akaba n'umugore w'isezerano. Twasomye rero ijambo rivuga ngo nta wokoze bene ibyo mwemu akiri muri we. Uwumufise bimumerera bite? Yipfuza kugira uruvyaro ruzokubaha Imana. Nuko rero mwirinde mu mitima yanyu ntihagire uryaruka umugore wiwe wo mu bucance. Umurongo wa nyuma rero murano majambo mpisemo ko dusoma kugira ngo mwumve ibyo ari byo byariko biravugwa. Uvuga ngo kuko nanka ibyo kwahukana niko Uhoraho Imana y'Abisirayeli agize, nanka n'utwikira umwambaro wiwe umujyano niko Uhoraho nyene ingabo agize. Nuko rero mwirinde mu mitima yanyu mwoye kuryarukana. Imana yacu nihimbazwe bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cacu c'uno munsi. Navuze rero ijambo ngomba ko dukura muri ano majambo yose dusomye, ni ijambo rivuga ngo nta wakoze bene ibyo mpwemu yera akiri muri we. Imana yacu niyitabare. Bene data mumaze iminsi mukurikana bino biganiro duhora ducisha kuri runo rubuga, na cyane cyane ko muri bino biganiro bica kuri bingahe byose byavuze kuri mpwemu yera, ico afasha, ico atumariye, ibintu nyene nk'ivyo, n'ingene twomuronka n'ingene twomwuzura. Uyu munsi mu mutima wanje nipfuje ko tuganira kuri iri jambo bitwereka yuko uyu mpwemu yera hariho ibyo umuntu asabwa kugira ngo bikunde agumane mpwemu yera. Ngomba yuko tuvugana muri ano majambo ko mutaza kumara umwanya muremure, yuko mpwemu yera umuntu amaze kumuronka akuzura mpwemu yera atabahejeje, ahubwo ko hariho ibyo asabwa, ko ibyo asabwa nabyo harimwo kuzigama mpwemu yera, harimwo kumenya mpwemu yera ko hariho ibyo yanka, ko harimwo kumenya yuko mpwemu yera hariho ibyo atemera kubana nabyo mu mutima w'umuntu. Ni nayo mpamvu no kugira ngo aze mu mutima w'umuntu hasabwa yuko uyu muntu ariko arondera mpwemu yera yitegura agatunganya agakuraho ibintu byose mpwemu yera atanezererwa. Muri ya ndirimbo twavuga rero tukavugamo ibintu bitatu byodufasha kuzura mpwemu yera, twavuzemo ko harimo ikijyanye n'uko bitunganije, bariteguye mu mitima. Ngo kwitegura mu mitima bariya abantu bari muri ya nzu yo hejuru bashika hafi 120, kwitegura mu mutima, gutunganya ingeso, kwihana, kwezwa, gutunganira Imana, kwatura ibyaha, gusabana imbabazi, gutunganya ibidatunganye. Bamaze n'iriya minsi 10 bariya bantu ngo kwabashikanye kuri etape yuko hageze igihe ngo babaho muri iyo minsi bumva atacaha gisigaye kiri muri bo, atacaha kiri muri bo. Imana yacu nidutabara. Hanyuma umwe wese amaze kuvuga ko atacaha kiri muri we, byatumye rero ngo uwo mugwi wose, iryo shengero ry'abantu bashika hafi 120 byageze igihe ngo ribaho rero ngo atandobeke. Imana yacu nidutabara. Imana iravye iryo koraniro ibona nta ndobeke iri muri bo, ibona bose baratunganye, ibona bose bitunganije, ibona bose bihanye, batunganije ibidatunganye, basabanye imbabazi aho byabagoye, umwe wese mu ntege nke yagize. Hanyuma Imana ibonye ko atandobeke iri muri bo, ica irabishura, ibashitsa kw'isezerano ryo kuronka mpwemu yera bose atanumwe avuyemo. Imana yacu nihimbazwe. Ibi bintu ndakeka yuko bidakunze kuboneka, simpakana ko byigeze kubaho bivanye n'ikoraniro ry'abantu ingene ringana, n'ingene kumbe ryari ryabiteguye, n'ingene ryari rihuje umutima. Ariko mu myaka maze muri bino bintu by'iyobokamana
ntibyoroshe kubona ishengero y'abantu bashika 120 muri kino gihe cyacu, muri kino kinjana cyacu, mbere novuga ngo no mu kinjana carenganye ibyo twashoboye kumenya. Ntibyoroshe kubona umuntu kubona ikoraniro y'abantu bangana gutya yose rironkera rimwe mpemu yera atanumwe avuyemo. Ibi bintu ni imboneka rimwe Imana yacu idutabare. Bibaye nta kabuza abantu baba bari hafi y'aho hantu bovuga ngo babaporoti baboreye babaporoti noneho basabye muzane imodoka tubajane kwa Rujani. Imana yacu idutabare. Rero niko ngomba kwerekana ngo rero kujya kugira ngo umuntu aronke mpemu yera hariho ibyo asabwa kwitandukanya nabyo. Kujya umuntu kugira ngo yuzuzwe mpemu yera hariho ibyo asabwa kwanga, hariho ibyo asabwa kwigiza kure, hariho ibyo asabwa guheba. Niko nuko iyo amaze kuronka mpemu yera bya bindi yasabwa kubanza kwigizayo aguma asabwa kudasubira gucudika nabyo. Imana yacu idutabare. Rero mu gice k'umurongo umuntu arose mpemu yera, umuntu akabona ingabire za mpemu yera ziraje muri we, akabona kwama ibyama kwa mpemu yera kuraje muri we. Ni nacyo kiganiro nifuza ko kumurengera ngo tuzoza tuvugana nyuma ya kino. Nayo nipfuje yuko twohera kuri kino cy'ibyama bya mpemu yera, hanyuma tukadusozera kuri kino kiganiro. Rero ari ico ndiko ndabashikiriza, ariko nyene ko namaze guhera kuri kino burya ndoca mperukira kuri ico cy'ibyamwa bya mpemu yera. Rero kujya umuntu hari ibyo yasabwe kubanza kwigizayo, niko niyo amaze kuronka mpemu yera aguma asaba uyu muntu ngo biriya bintu ni virusi, nari kuvuga ngo virusi informatique ishobora kugirane kwinfecta, ishobora kwandomaja, konona, kubangamira jewe mpemu yera, jewe logiciel ariyo mpemu yera ndi muri wewe. Ubu naramaze kuba installe muri wewe, ndi logiciel yitwa mpemu yera, namaze kuba installe muri wewe, ndiko ndakorera muri wewe mashini, wewe muntu wagize umutwaro karondera mpemu yera. Ariko mugabo ibi bintu nutabyirinda, ibi bintu nutabyigiza kure, ibi bintu nibyinjira mu mashini, niwapfa gucomeka ko amaflash ayariyo yose, niwapfa gucomeka ko amatelefone ayariyo yose, jewe mpemu yera ndi installe muri wewe, ayo mavirisi azombangamira, kandi niyambangamira zoca ndakuvamwo nigire, kuko jewe simbana n'amavirisi. Imana yacu idutabare. Heureusement yuko rero ayo mavirisi azwi, ijambo ry'Imana riyatubwira ayo mavirisi nayo ni ibyaha. Imana yacu idutabare. Rero twabonye no majambo ingene yatubwiye ku murongo wa 15. Mu buzima bwacu bwa misi yose hari igihe biba bishika umuntu bivanye n'ibyo yakorewe, ugaca wumva abwiye wa muntu yamukoreye amakosa, akavuga ati ubu rero cette fois-ci niwe wagize ni wadepashije amalimiti, warakoze ibyo ukora ndihorera, uragira ejo bundi wagize ibi n'ibi ndihorera, ariko cette fois-ci tu as dépassé les limites. Imana yacu idutabare. Aha bigomba kuvuga iki? Bagomba kuvuga ngo hari ibyo wakoze ndabyihoza, maze iminsi ndakwirekera, maze iminsi ndakwigigwayo, ariko nawe ntiwigeze ubona yuko ndiko ndagukwepa, ntiwigeze ubona yuko ndiko ndakwihanganira, ntiwigeze ubona ubwiza nakweretse, ntiwigeze ubona ubuntu nakugiriye. Rero ko wabandanije kubwa kino kintu ukoze, aha rero warengeje akarimbi, ubu rero ko wandondeye urandonka. Imana yacu idutabare. Kandi iyo birinze bigenda gutyo bihora biba bibi, ugasanga umuntu aritugije icatumye navuga ngo ashishikara kugira iyo nyifato kumbure bitabereye muri societe. Imana yacu idutabare. Murabizi yuko mbere no mu buzima bwa misi yose rigavuga ngo hari ingene n'agahita, byerekana yuko burya ibintu bisumbasumbana. Hariho urugero umuntu ashikako, hariho ibintu umuntu akora, hariho inyifato umuntu yifata, ukavuga ati uyu muntu nawe yadoboje, uyu muntu nawe yarengeje. Imana yacu idutabare. Nibuka igihe kimwe Moses yari afise igikorane
si vuba haraheze igihe kitari gito niga muri FRN sinari bwagere mu 10 ariko mu by'ukuri sinibuka umwaka w'ishuri narimo ko wari umwaka w'8 cyangwa umwaka w'9 ariko ndemeza neza ko hari mu myaka ya za 2005 kuduga hagati ya 2005 na 2008 nimba nzibuka neza kumbure rero nibuka igihe kimwe rero mvuye muri ico gikorane ntibyari ngombwa ariko mugabo nyene ngomba kwerekana yuko hari ikintu kiba abantu bakavuga ati mugaba nabo barengeje abantu nabo badobo nawe yarengeje yasarishe niko abandi bavuga ngo uyu muntu nawe yasarishe ico gihe rero dutaha dutevye nyene murazi bijya bikora ko bitihuta na cyane nk'ari ya mu Kibengaho utavuga ngo ni stade bari bakose basanga ari ikonanye cyabaye dans l'après-midi kuwa Mungu hanyuma rero turasenga dutaha dutevye tugesha nta n'amaguru mu Kanyosha kujya gatatu hanyuma rero iko ndagenda sinimba ngo hari kwibarabara rya Kanga urumva si vuba kandi ibyo mababa sinabyitaho cyane nitaho ntaha nyine urumva nyine umuntu atabangaho kandi aje avuye muri intérieur hanyuma rero mu masaha ya saa 12:30 vere saa moya ndikundataha hanyuma haba ahantu rero nari ntaramiye kwibarabara ndikundataha urumva nyine buriko buragoroba si mwijoro ryo nova ngo rirenza rya saa moya ya hagati ya 6:30 na saa moya ico gihara hanyuma ndi yakabutike kwibarabara imodoka ziko zirurutsa abantu no kuvuga zarasira amatara yazo nyine impande yacu no kuvuga aho duhagaze kwibarabara haca haza abantu magaze ngaho nyine gutyoya ico gese niba ko nobona ari integereye bisi naje kugira ngo kumbe cingira nuko nariko ndagira ngo nari mpagaze ngaho nyine ibintu nyine nk'ibyo haca haza abantu babiri urumva nyine niba ntiharaba mwijoro kandi none murazi Bujumbura amatara atatse n'ibindi haca haza umuhungu n'umukobwa ico gihe baraza baca bahagarara naho ngaho mengo bariko barasezerana ariko turabinda ko basezerana turabura urumva n'impande y'akabotike abakiriya ababanywa baza kugura utuntu burya abantu baca baduka baja mu byo gusambanira aho hantu s'il vous plaît mwumve neza iki kintu saa moya ntizari bwarenga ko murumva yuko mvuye ajya mu Kibenga ndiko ndagenda n'amaguru kandi nk'umuntu nyine ava ruguru amenye kugenda urumva yuko bija hose ayo masaha murumva yuko atari bwagire ariko umugabo aho twese duhagaze aho imodoka zimaze abo bantu sinzi nyango yari amashetani avuye mu kuzimu sinyaza ko bari abantu bafise ubwenge biyumviye umuntu wese rero arengaye badoma ngo abantu nabo mana ngo abantu nabo barengeje mana we bisigeze kureba imana yacu yitabara hari ibintu rero umuntu akora hari inyifata umuntu yifata hari urugero umuntu agera ko ibyo bakavuga ngo ibi bintu vrema byarenze ihaniro yarengeje novuga ngo ntibikwiye kuba ibintu biri tolerable cyangwa byo watorere imana yacu nidutabare hanyuma kandi umuntu yovuga byinshi yerekana yuko hari igihe kumbure umuntu agira novuga ngo yarenze se de tolerance yarengeje novuga ngo intervalle novuga ngo umuntu iyo akiri muri yo ibyume ngo biba bigiye bicumbikana bigitahuritse imana yacu nidutabare rero ababisirayeli ibi twasomye mu byo kuryarukana byo guhindukana byo kugiriranira nabi mu byo kwicana byo kurenganya ibi bintu ngo byo kwahukana kandi bose ngo basangiye data bose ari bene mugabo umwe byarabaye mu bisirayeli kandi biba mu nzego zose imana yacu nidutabare hanyuma imana birayibabaza twabaye ku murongo w'12 imana yavuze ngo ukora bene ibyo uhoraho azomurandura mu mahema ya Yakobo ni ukuvuga rero ngo ari umuteramyi muri kino gikorwa ngo abasenzi nibo baza baba ku izamu mu buryo bwo gusenga imana kumbure ariko mugabo kera umuteramyi yumva nyine yari umuvere yari umusantinere yari umushibani yaterama kugira ngo arabe abone abansi baje gutera kurazi kiriya gihe byo guterwa igihugu kigatera ikindi byari bigwiriye cyane si muri kino gihe ubona umengo si cyane ariko mugabo no muri bino bihe byacu byarabayeho n'ubu turabyumva hirya no hino kumva ngo abana kabateye abandi Ukraine n'Uburusiya bwa buriko buragwana ibintu nyene nk'ibyo mugabo rero ngaje amenye yavuze ngo imana izomuranda ukora bene ibyo imana izomurandura mu mahema ya Yakobo ngo yaba rero ari umuteramyi
ari uwitaba, ari ushikanira uhoraho nyene ingabo ishikanwa. Ni ukuvuga ngo byerekana ngo mu makategori yose, hatitaweho titre y'umuntu, hatitaweho poste y'umuntu, ukora bene ibyo bintu ngaha byavuzwe mu ijambo ry'Imana ngo Imana izomurandura ititaye kuri poste yiwe, ititaye ku byo akora, ititaye ko afise ishengero, novuga ngo mega church, afise ishengero rimwe abantu 50,000, 100,000. Ibyo ngo Imana iramutse ihana, iramutse irandura abakoze ibisa n'ibyo, ibyo kugabitanya ibyaha, abayigarariye ngo izobarandura idakoreye, itarabye, ititwararitse poste bari basanzwe bafise, ititaye kuco basanzwe bitwa amazina n'ibindi, ariko izobarandura yitaye ku byo bakora. Imana yacu nidutabare. Twabonye rero ku murongo wa 15 avuga ngo ntawokoze bene ibyo mwemu, kandi banditse rero mwemu bayitanguza n'ubudome rukuru byerekana ko ari Saint Esprit. Imana yacu nidutabare, imwe mu butatu butagatifu. Ntawokoze bene ibyo mwemu akiri muri Imana yacu nidutabare. Ijambo ry'Imana nigeze gusoma rivuga ngo mwemu wanje ntazokwama aranyinyurana n'umuntu w'inyama n'amaraso. Imana yacu nidutabare. Ico gihe mbere Imana yari ihisemo kugabanya imyaka abantu bagize bakwiye kumara. Imana yacu nidutabare. Maze ko byagiye biragabanuka, imyaka 120, 190, 170, ubu mbere umuntu anakenyuka agapfa kumbura yari hakivuka. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishaka cyacu kuno munsi, muri ino minsi rero ugutinya Imana gutera guhera, gutera kugabanuka, abantu bashishikara kugira imitima ikomantaye, ugasanga amakuru avugwa ku muntu n'amakuru y'ibyaha, novuga ngo by'agahomerabunwa, ugasanga umuntu ingeso ziwe, ugasanga umuntu inyifato ziwe, ugasanga uyu muntu afise amafuti n'umupagana atogira, ariko mugabo ugasanga arasigura kandi nyene yashafise novuga ngo amavuta yo gusigura, ugasanga uyo muntu ubona ashaka n'ibitangaza yona bikoreshwa, ugasanga wanashaka no guhanura yohanura, niyiri munda akayivuga, nakariheha kakavuga, ibizoba ejo na hirya y'ejo akabivuga. Mugabo rero wakurikirana ibyo akora, ibikorwa byiwe, ugakurikirana ivyamwa yama, ni rya jambo uvuga ngo tuzorabira hano kumbure ejo haza. Wakurikirana ivyamwa yama, wakurikirana ingeso ziwe, wakurikirana inyifato, ukagwa mu mazi, ukagwa mu kajembege, tukamaramara, ubwanwa bugafuka umunwa, urazi ibyo bintu bigize intahe ya naka. Imana yacu nidutabare. Ibaze nk'ubu nk'akarorero uri nko mu ishengero, ukazubona pasiteri wawe nk'akarorero, wewe uri umwigeme, ukadusanga pasiteri wawe ariko akurondera ko musambana nk'akarorero. Uri umukristo waje urushe, uremerewe, ukeneye kwihana no gukizwa, ubwo ukazubona pasiteri wawe undi nyene wabona yuko ari so wawe wo mu buryo bw'ukemwo, ukazubona ariko aragira ibintu bijyanye n'uko agomba kuguseduza, wanashaka si no kuguseduza gusa, bakanabikubwira ati yewe kuno muranumva bavuga nyene amakanka, ukazabumva ngo pasiteri kanaka ngo mukiwe yadahari yacahamagara bariya. Imana yacu nidutabare. Usanga uyu mukobwa aciyagenda agatamara y'imisi ngo yagiye ngo gusanga abana, hanyuma mugabo abantu bakurikirana ugasanga kwabaye gusanga abana gusa, ahubwo kwabaye no gusanga se w'abana. Imana yacu nidutabare. Ibyo bintu rero biravugwa abantu ngo yaye mufise ishari muramwanka, ariko hari n'ibihe bihora bivugwa na bene kubikorera. Niyo mpamvu bose ntibabeshegwa, hari yabo usanga ari ukuri. Imana yacu nidutabare. Nzabona no kuvuga ngo hariho ibyo umuntu akora, hariho ibyo umuntu yokora, hariho ibyo umuntu ashobora kugenderamwo, hanyuma ibyo bintu
bigatuma mpemu yavuga ngo sinkikwiye kubana n'uyu muntu, sinkikwiye kuba muri uyu mutima w'uyu muntu. Imana yacu nidutabare. Nigeze kumva umuntu umwe sinzi kumbure ubu bwaba yari afise babidushinga intaye mu basenzi igihe kimwe mugabo ni kera nkiri muto, ariko mugabo nyene sinibuka ico gihe nyene amadetaye yose, banibuka kano gasende bavuga ngo iyo muntu rero kuko ngo yari yaraburiwe cane kenshi araronka imburi ntiyazumvira aguma agamika ijosi. Hanyuma rero ngo ico gihe cabaye n'ikiye ngo umunsi umwe yariko aragenda ngo ageze ahantu ku gatumba ngo aza yumva ngo ikigwi kininiya c'ibikona ngo kiravundutse kiragurutse namba vyari nko mu giti kumbura aho hantu yari ashitse, bica biraguruka biragenda nyene urumva nyene rya bruwi rurya rwamo nyene bihagurukiye rimwe. Ubwo nyene ngo aca yumva ijwi rituragaye rimubwira ngo uko nyene wumvise ibyo bikona bigurutse bigenda ngo niko nawewe mpemu yera akuvuyemwo atazosubira kuba muri wewe ukundi, kubera yuko wagabiye mpemu yera akaba n'abatoshobora gushishikara anyurana nawe. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, iyo muntu bavuga yuko kuva ico gihe wacu umengo abaye umupfu wacaba intere, inkokora ziracitse, bica biryandurukira ngaho aca aragwara. Iyo ngwara yamumarije igihe gitoya no gupfa arapfa. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro, kuko burya umuntu ari muri bino bintu by'iyobokamana mpemu yera amaze kumukura ku maboko biba biheze. Ata mpemu yera iyobokamana ntibishoboka, kwizera Imana ntigushoboka, kugororoka ntigushoboka, kwihangana ntigushoboka, naho usenga iby'iwawe ntibirenda aho wewe wicaye, kuko mpemu yera niwe ashikana amasengesho yacu imbere y'Imana. Mbere hano bavuga ngo mpemu yera adusengera cyane atunira iminitogwa ku Mana imbere y'Imana. Imana yacu nidutabare. Rero niko navuga ngo muri kino gihe rero hagwiriye abantu usanga gutinya Imana kugenda guhera, ugasanga umuntu novuga ngo yaramaze kuba barendegere mu nyemerera, ariko umugabo simeraheze kumbure ugasanga umuntu yaramaze kuba barendegere, kuko burya barendegere ngo yakoze ibidakorwa, yakoze ibizira, yakoze ibintu by'akatabonetse. Nigeze kuvuga umuntu byagenze gutyo, ibyo nyine umuntu agomba guheraheza ko mbere nawe musabye muzi mushobora guheraheza. Nigeze kubishigirwa intahe igihe kimwe twagiye ahantu mu ivugabutumwa n'umukozi w'Imana araho, hanyuma batubwira umusore byabaye ko ico gihe yaciye abika ivume baca yaduruka sara, kandi yahabwiye apfa. Ariko barerekana ingene burya hari ibintu bidakorwa ubikoze bigukora ko. Imana yacu nidutabare. None rero numereye kuvuga iki bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, ngomba nsozere mbona umengo navuye mbere ntwara umwanya na muremure. Hariho ibintu umuntu adakwiye kwibikako, kuko ari virisi yirukana mpemu yera, kuko ari umwasi wa mpemu yera. Hariho ibintu iyo byinjiye mu mutima wawe ukwiye kubyikura ko bugica, kuko mpemu yera aguma asemerera, akagera igihe cyo gusemerera akareka, akakureka, akakubisa, akakureka, hanyuma ukibanira n'ibyo nyine wahisemo kubana nabyo. Ibyo nabyo si ibindi, ni ibyaha. Imana yacu nidutabare. Ndakeka yuko rero ata muntu atunze Android nk'iyo wewe utunze, ata muntu atunze wifi nk'iyo wewe utunze uri kurakoresha mu kuraba kino kiganiro. Ndakeka ko ata muntu atunze laptop cyangwa ordinateur do biro nk'iyo wewe utunze uri kuracako mu kuraba kino kiganiro, ariko wowe utazi icitwa icaha ico arico cose cotuma mpemu yataba muri wewe. Imana yacu nidutabara. Ngomba kuvuga ngo rero sindabitebamo cyane, kuko warinze upanze gukurikirana kino kiganiro gushika kuri uno mwanya, nemeza neza ko umuntu akuze, urazi iciza canke ikibi, urazi ibyo mpemu yera yanka, urazi ibyo mpemu yera akunda, urazi amakosa, kuko niyo ubikoze uhora wumva ko mu mutima wagirizwa. Imana yacu nidutabare. Muri kino gihe rero ubushakanyi bwabaye ndanse,
muri kino gihe ubusambanyi bwabaye ndanse, muri kino gihe ububeshi bwabaye ndanse, muri kino gihe uburozi, kurogana, guhana amashano byabaye ndanse. Uyu munsi nahuye n'umukozi w'Imana araho twabanye muri kahise, andongoye muri ibi na biriya, nigeze kumva inkuru yiwe muri iyo minsi yeze ngo bamuhaye amazi arimo sumu, bamuzanira kiju bateramo agashinge barekuriramo sumu, hanyuma ararumura agize ngo aranywa, ataramira yumva ayo mazi guyaye, yumva mu kanwa ntameze neza, ati ibi bintu mugabo ntuka yasa amazi. Imana imukiza gutya, hanyuma baragira barayapima, barasuka ku bintu, baragira barabona yuko harimo sumu kari kabaye. Kandi uwo ico bagomba bamuzize n'abakozi b'Imana bagenzi biwe batamwemera, ntibashaka yuko abatwara yisunzwe ibintu biriya ntukurirwa ndadondagura. Imana yacu ntidutabara, asangwa mu bakozi b'Imana hashobora kubaho kwicana, guhana amasumu. Numvise nyene data umukozi w'Imana ari Zambia nahoze avuga ngo muri ino minsi n'ibintu by'amasomo byabaye nabi, ngo natwebwe ngo babishira hamwe ngo hama ngo twese ngo tukiyarurira, ngo mbere ngo ndamwungere ngo wa mbere ngo niyo agomba ngo yiyarurire, kubera ko bazi yuko ari we atangura. Urumva abandi bazakugira mu nyuma na nyine kujya nyine banovuga ngo basumbasumbanya amatriki kujya nyine basumbasumbanya ko muri vyubahiro cyangwa se amatriki cyangwa ibyicaro numbazi. Burya ngo niyaje kujya sahani iri hejuru ngo nayitora, batoreye iri munsi wo munsi ya gatatu, zibiri agaterura mugatorera iyo munsi agatasubizaho. Urumva ivyo bintu mu bantu bitwa ngo n'abakizwa, abantu basenga Imana, mugabo bagahana amashano, bakarogana uburozi, basanga barageragura. Iri jambo ritubwiye ngo nta muntu yakoze bene ivyo mpemu yera kiri muri we. Mara numva amakuru menshi ukazabumva ngo ujya mu diakoni kanaka ngo reka nibaragyaraguye ngo abantu yarabamaze, ugasanga muri uyu mupasiteri kanaka ngo reka ujya bw'abagore b'abandi yarabamaze, ugasanga birengeye kwemerwa gukurikiranya ibivugwa kumbure ku muntu n'icyo yararije. None rero iri jambo niryo nari mpagazeko, nta wakoze bene ivyo mpemu yera akiri muri we. Nta muntu yagendeye mu byaha, nta muntu yabigize umugenzo, nta muntu yamaze gukomantana umutima atiha niyo yacumuye, adasaba imbabazi, adasaba ikigongwe, atatura ibyaha byiwe, atabyihana ngo Imana imubabarire. Uyo muntu ntabwo mpemu yera abasha kubana nawe. Nimba ugomba kubana na mpemu yera mu mahoro, nimba ugomba ko mpemu yera mubana neza, mukarambana gushika ku iherezo ryawe, wangana n'icitwa icaha, kuko nta muntu agendera mu byaha, nta muntu aganzwa n'ibyaha. Nari kuvuga mu yandi majambo ngo nta muntu akora nk'ibyo wewe ukora, mpemu yera yoba akiri muri we. Birashoboka yuko umuntu yihumuriza akiremesha akavuga ngo nta ngorane, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo urabikora nanjye ngahora, ukiyumvira ko mpaye nawe rwose, ariko ngo nzoguhana byose mbishyize imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Imana yatumye dutabare. Rero umutima uribesha cane kuruta byose muri iyi si, ariko ugasanga uyo mutima ugwaye ingwara itavugwa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ni jewe uhoraho ndawusesa, ntagerageza umushaha, kugira ngo ngerere umuntu wese bikwanye n'ibyo yakoze. Imana yatumye dutabare. None rero bene data, ntaco bitwaye ko woba wihumuriza ukiremaremesha ko atangorana, ariko umviriza, nta muntu n'umwe naho yoba ndi. Muranumva abakozi b'Imana benshi bavugwa ngo ujya mu ntahanurwa. Gituma umuntu avuga abantu bakomakomeye ni kure bariya bato bato bobo, urumva nyene umwe rubibukuru gakwira hose, kandi bariya bato bato bobo abaye ikinani abaye ikigonde baramutaramura bakamuterera hariya hanze. Mugabo muri ziriya nzego nyene gute nawe musanzwe muzi, hariho amakosa akorerwayo, hanyuma mugabo ntahanwe kubera ko ari naka wewe ntahanwe, ugasanga naka wewe ntahanwa. Mugabo rero ujya muntu mutoya nahirahire gatoya
wumve yuko kumbura ngira ngo yandikiye na message kumbura umwana w'abandi, uyu muntu ugasanga reka ntiyatana. Rero nano majambo mbega none wumva muri wewe hoba hariho ibintu muri ino minsi umazemo iminsi uriko uragenderamwo biriko biragukwega, biriko birakumaramwo mpwemu yera, biriko birakumaramwo ubushobozi bwa mpwemu yera, ubwo ntiwobura ahantu wumva wumye mpwemu yera akaba yamaze kukuva mu mutima wawe, akaba yagutaye ca gihe ko wahora urota inzozi zivuye ku Mana, ko wahora uganizwa n'Imana biciye mu ijambo ryayo, ko iyo usenze wumva imbizi z'amazi y'ubugingo ziburuka muri wewe, ko wumva wose ngutoheza, ko wumva indirimbo ziguma ziburuka muri wewe. Mbega ubu niko bikimeze? Nimba atari ko bikimeze, uriko uragenda usubira inyuma polepole, canke mbere biranashoboka yuko mpwemu yera yamaze guceceka kubera hariho ibindi bintu wahaye ijambo, ugasanga icaha waramaze kugiha ingwanji muri wewe. Imana tugitungane n'ano majambo, tugomba dusenga Imana. Bene data bakunzi ba kino kiganiro, igitondo gishasha cacu kino munsi, none rero mbega vyawe bimeze gute? Twumvise ngo nta muntu yakoze ibyo Uhoraho yanka, nta muntu yamenje, nta muntu yagendeye mu vyaha akavyivayangamo hanyuma agaca yitambira nta kazoza. Mpwemu yera yoshishikara kuba muri we. Nivyo ukunda ukagendera mu vyaha ntuvyihane, ugasambana ntuvyihane, ukica ntuwihane, ugakorora inda ntiwihane, ukiba ntiwihane, ukabeshera mugenzi wawe ntiwihane, ukagendana inzigo n'amacakubiri y'amoko ntiwihane, ukarenganya bamwe mugabo abandi ukabarenganura ntiwihane. Nta muntu yokora ibintu nk'ivyo. Mpwemu yera yoshishikara kuba muri we, naho yoshishikara gusigura tukabona umengo biracameze neza, naho yoba yagumye ahanura ikayabana. Nta muntu yogendera mu vyaha wabigumemwo hanyuma mpwemu yera mugumemwo. Ugumye mu vyaha mpwemu yera nakugumamwo, vyanka vyakunda arakuvamwo. Imana tumutabara. None n'amajambo nagomba kuguhamagarira kuraba ko hari bitameze neza wakorokeyemwo, wihano ubwira Imana ngo Mana mbabarira, hanyuma mpwemu yera agasubira kuba muri wewe. Dusenga Imana rero n'amajambo twumvise, je numva yoba nkaya. Mwami w'abami Yesu, tugushimiye cyane kubwa n'amajambo twumvise, atubwiye yuko nta muntu agendera mu vyaha mpwemu yera agendera muri we. Nta muntu aguma mu vyaha maze ngo mpwemu yera mugumemo. Kugira ngo mpwemu yera agume mu muntu bisaba ko uyu muntu ava mu vyaha, ibyaha bikamuvamo, akavuga ngo ivy'isi vyamvuye mu mutima bw'amaraso ntagakaciro. Rero urakoze, turagushimira kubwa n'amajambo. Ndizera neza ko kitabaye icuma kivuga kigasangira ubusa. Ndizera ko aya majambo afise ico abwira umuntu ayumvise, umuntu wese aryumvise gushika rirangiye. Ndizera yuko ugiye kuriherekeresha ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo muhindure kandi umushoboze kutabaho agazwe n'imitima mpwemu yera amuvamwo. Urakoze. Umuntu rero asabye imbabazi nawe numugize ko imbabazi. Unavuze ngo ngabundi ndiremesha, ariko mugabo icaha ni icaha, kandi iyo kitihanwe impera n'imperuka. Umuntu hariho ikiguzi, hariho ingero ihwanye n'ico caha atihanye, aheza akaronka, aheza agahabwa. Rero umuntu avuze ngo Mana mbabarira, niza ko imbabazi, nifuza kwemerwa nawe, nomugirira imbabazi. Amaraso yawe Kristo Yesu amuboneke ko hama ibyo ugomba byose bishishikare kumubako. Izina ry'abagera Kristo Yesu tubyizeye. Amen.